Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Perkenalkan, nama saya Elisa Fadilah. Saya mahasiswi dari Poltekkes Kemenkes Banten, tingkat 4 semester 7 dari D4 Keperawatan. Di sini saya akan melakukan simulasi tindakan preoperasi, yaitu sebelum operasi, yaitu latihan batuk efektif. Pada pasien yang diberikan anestesi regional atau bius total, saat itu pasien akan dioperasi dan tidak sadarkan diri. Pasien akan terpasang alat bantu pernafasan, sehingga ketika pasien sadar, akan sangat terganggu di tenggorokan karena adanya tumpukan sekret atau sputum. Maka dari itu, batuk efektif perlu dilatih pada saat sebelum dilakukan operasi pada pasien. Batuk efektif ini sendiri bertujuan untuk membebaskan jalan nafas akibat akumulasi sekret dan mengurangi sesak nafas dari akumulasi sekret. Identifikasi pasien, mempersiapkan alat. Alatnya sendiri itu yang pertama ada APD, alat perlindungan diri yang terdiri dari handscoon dan masker. Setelah itu pot sputum, perlak dan handuk dan tisu, dan cuci tangan. Setelah itu salam terapeutik, jelaskan maksud dan tujuan tindakan dan lamanya tindakan. Lalu siapkan pasien, siapkan alat, dan jaga privasi pasien. Setelah itu minta klien untuk meletakkan satu tangannya di dada dan satu tangannya lagi di perut. Lalu minta klien untuk tarik nafas dan tahan sampai 3 detik. 1, 2, 3. Lalu hembuskan secara perlahan dengan cara mulut mencucu. Lalu tarik nafas lagi, tahan sampai 3 detik lagi. Lalu hembuskan. Lalu tarik nafas yang ketiga, minta klien untuk batuk dengan kuat. Seperti ini. Tarik nafas, tahan selama 3 detik. 1, 2, 3, dan batuk. Setelah melakukan batuk efektif, bereskan pasien dan alat, lalu terminasi dan cuci tangan. Jangan lupa untuk melakukan dokumentasi. Sekian dari saya perihal latihan batuk efektif pada pasien preoperatif. Sampai jumpa lagi.